Saludos, muy buenas tardes. Mi nombre es Serena Santa Inés y les voy a ofrecer unas pequeñas pinceladas en donde vamos a hablar del higienismo vinculado con Florence Nightingale y en caso muy concreto en España. Espero que todos ustedes se encuentren muy bien o en las mejores condiciones posibles debido a estas circunstancias y les voy a compartir la presentación a través de la cual vamos a trabajar para indicarles y comentarles estas pequeñas ideas que ponemos sobre la mesa y creo que podemos debatir. En primer lugar, me gustaría agradecer a la Fundación Index y al CECOBA, la organización de este evento, para continuar moviéndonos, ¿no?, en el conocimiento de la enfermería. En nuestro caso vamos a hablar muy brevemente de ese higienismo y de la enfermería en la España del siglo XIX, cuyo libro ha sido recientemente publicado en esta línea a través de la Fundación Index, ¿no? Bien, muy brevemente, todos sabemos, y a estas alturas seguro que ya han comentado los ponentes, de la trayectoria de Florence Nightingale, ¿no?, como una mujer cuya vida estuvo muy vinculada al campo del cuidado y visitando diferentes instituciones dedicadas también a la caridad durante su adolescencia y su labor trascendental en la guerra de Crimea. Sabemos todos muy bien la escuela de enfermeras que fundó en 1860 e incluso propuso una escuela práctica para parteras en el King's College de Londres. De hecho, siempre ella se preocupó por la cuestión social vinculada con la higiene urbanística de la ciudad, era seguidora de la corriente higienista. Y este sistema de enseñanza que ella propuso y por el que luchó durante toda su vida se expandió rápidamente, como pueden ver en pantalla, a nivel mundial en menos de 50 años. En este sentido nos preguntamos qué pasó con el país de España, ¿no? ¿Qué pasó con nuestra tierra? Por aquel entonces recordamos que estaba Federico Rubio Gali, un cirujano español, cuya vida no solo estuvo vinculada al campo de la salud, sino también al campo de la política. Y digo esto porque esta razón política fue la que lo llevó a Inglaterra durante el 60 y el 70, dedicándose aquí al estudio y asistiendo a diferentes cursos, consecuencia de lo cual fundó el Instituto de Terapéutica Operatoria en el 80. Posteriormente, en ese mismo seno del instituto, fundó la primera escuela de enfermeras, la Escuela de Enfermeras de Santa Isabel de Hungría, coincidiendo en las nociones de formación, como pueden comprobar, higiene, asepsia, curas, úlceras, vendajes, que lo vinculaban directamente y de algún modo con ese embajador, ¿no?, que estuvo en Inglaterra, como es Federico Rubio Gali. Fueron de esta forma sucediendo diferentes promociones de enfermeras hasta el 32, ¿no? Pero lo que realmente nos preguntamos y queremos evidenciar un poco y poner sobre la mesa en este debate tan interesante es de dónde llegó a recoger realmente Federico Rubio las ideas higienistas, ¿no? Pensamos que la vinculación es clara con Nightingale, de hecho tenemos muchísimas semejanzas, ¿no? Analizando sus obras primarias, sobre todo la obra de notas de Nightingale y las reseñas del Instituto de Federico Rubio, podemos encontrar desde un punto de vista ya muy resumido cómo Federico Rubio habla de diferentes notaciones, de diferentes postulados que lo vinculan con la higiene que Nightingale promovía, ¿no? Hablaba de la ventilación, como pueden ver, de la prevención de la infección, de la variabilidad de los casos, de evitar aspectos como los ruidos o cuidar la luz natural para la salud del enfermo, todo lo vinculado a la alimentación e incluso, como pueden ver en las líneas inferiores, la gran importancia que le otorgaba en su instituto a la higiene tanto de la cama como de las habitaciones, la higiene continua del enfermo e incluso de las salas quirúrgicas, lo cual denotaba lo importante que era para Federico Rubio todos estos aspectos, ¿no? ¿Por qué pensamos que son de Nightingale? Evidentemente se requiere pues una breve reflexión crítica, ¿no?, analizando estos datos en un poco un contexto histórico-social desde una perspectiva historiográfica. ¿Qué quiero decir con ello? Por ejemplo, recuerden que tenemos publicaciones de Federico Rubio, por ejemplo, en donde él mismo, como pueden ver en la imagen, reseña en el Siglo Médico un artículo en el que investiga sobre la composición del aire atmosférico en una sala del Hospital General de Madrid. En este sentido, nos está demostrando la importancia que tenía para Rubio y Gali la ventilación. De hecho, como pueden comprobar, él estaba preocupado por el estado en el que estaban alterados los enfermos al ser trasladados a una sala con menor ventilación. O incluso, por ejemplo, la higiene de cama. Federico Rubio Gali siempre hablaba de la higiene de cama como un medio terapéutico.
Nightingale evidentemente no lo hace como tal, pero dedicar un capítulo completo de sus obras de notas de enfermería, pues denotan lo importante que era para ella la higiene de la cama, ¿no? y de las ropas de cama. En cuanto a la estructura de las salas, también podemos encontrar aspectos higiénicos que son coincidentes. Rubio Gali destacaba en España por aquella época cómo los hospitales debían tener las paredes de yeso y las salas de los enfermos de 20, como estructura máxima, ¿no? Como en este caso, Nightingale ya publicó previamente un libro de Nature Hospitals en el cual nos indicaba cómo debía de ser la estructura específica de los hospitales contemporáneos. De hecho, recibió ofertas de Prusia, de Portugal, de Holanda, en donde indicaba las nociones de ventilación, de limpieza y de higiene que debían de tener los hospitales, las cuales además son coincidentes con las que construyó y diseñó el Instituto Federico Rubio Gali. Otros aspectos que resultan también muy interesantes, por ejemplo, aspectos vinculados con la higiene del paciente. En este sentido, Nightingale sabemos que siempre nombra como rol principal la higiene del enfermo, ¿no? Lo cual es incluso prioritario en este sentido. Rubio Gali, a lo largo de las 5 reseñas como fuentes primarias que han sido analizadas, podemos observar cómo siempre habla de la higiene como una parte del plan terapéutico, lo cual denota lo importante que era para él este aspecto, en el que lo relaciona tanto con la corriente higienista, que era una corriente de acción emergente en este siglo XIX y XX en Europa y en España en concreto. No podemos no hablar de la higiene de manos sin olvidar el lavado de manos, una técnica en pleno auge en este momento, ¿no? De hecho, encontramos también publicaciones como la de López Ríos, en donde Federico Rubio nos indica cómo sometía tanto él como sus ayudantes a un lavado de manos previo a cada cirugía. Una técnica que Nightingale, de hecho, ya nombraba en su obra como la necesidad de que las enfermeras se sometieran a un frecuente lavado de manos con jabón y con agua para su trabajo, evidentemente, como enfermeras. Esto denota la importancia que se debería atribuir, en este caso, a Nightingale como una de las primeras en el campo de la antisepsia, junto con Lister, ¿no? Pero cuyas repercusiones fueron temporalmente, en este sentido, más tardías. Otros aspectos, bien, en este sentido podemos comprobar cómo hay ciertas similitudes, incluso paralelismos que convergen, ¿no? Y que nos llevan a pensar en esa ideología de Nightingale y del higienismo en España a través de un transmisor como fue Federico Rubio Gali. De hecho, existen declaraciones de los propios compañeros de Federico Rubio Gali en la misma revista que él fundó, en donde podemos encontrar cómo hablan de una escuela de Narcis, donde se inspiró y que se encuentra en Inglaterra. Nos preguntamos si nombran a de Nightingale. En este sentido, no nos cabe duda de que probablemente tenemos argumentos suficientes como para demostrar que esa respuesta es afirmativa, ¿no? Pero, sin embargo, parece que no la llegan a reconocer. No hay un reconocimiento, habiendo unos conocimientos asimilados por parte de este equipo de cirujanos y de sus discípulos, ¿no? Pero quizá pues con una negativa al reconocimiento de la labor de esta enfermera, ¿no? Como un enmascaramiento. En este sentido, podemos encontrar interesantes aportaciones, como por ejemplo en el campo del higienismo y la salud pública también, en este sentido, que nos llevan a más confluencias, ¿no? A más coincidencias. Por ejemplo, sabemos que Nightingale siempre se preocupó por la higiene del ambiente y del individuo mediante medidas de prevención e instrucción en salud pública. En este sentido, Rubio Gali se encargaba de instruir a las mujeres como intelectual clausista de la ILE en aspectos de la higiene vinculados con la corriente del higienismo. E incluso en el término de salud pública existen libros como el de la mujer gaditana, en donde Rubio habla de cómo la naturaleza interfiere sobre el individuo y describe aspectos como la ventilación, el ruido, la alimentación, de carácter higiénico que se relacionan directamente con el libro de notas de enfermería. E incluso el cirujano se atreve a describir cómo se realizaban los lavaderos domésticos y las coladas, ¿no? En las familias, lo cual nos lleva a pensar en esas lavanderías, alquilando una casa turca en Scutari por parte de Nightingale en la guerra de Crimea. Todo un conjunto de paralelismos y de contextualizaciones que nos hacen pensar quizá en la posibilidad de añadir una perspectiva de género, una perspectiva social, para intentar de algún modo explicar qué es lo que ocurrió y cómo estas ideas higienistas de Nightingale nos llegan a ser de alguna manera reflejadas como parte, ¿no? de su trayectoria y cómo han llegado a España, ¿no? Probablemente sabemos que en ese momento el ideal de feminidad excluía a la mujer del ámbito público y la excluía del ámbito laboral. De hecho, sabemos que Nightingale, simplemente por el hecho de ser mujer, ya no competía en términos de paridad con el hombre. Una situación que era totalmente extrapolable a la España del siglo XIX, en donde el mismo pensamiento
conocimiento de Federico Rubio y Gali pues es una muestra más, ¿no? Como podemos ver. De hecho, podemos comprobar como en la prensa de la época, discípulos de Federico Rubio y Gali hablan de esta enfermería como una acción de carácter humanitario, pero que no tenían ningún sueldo y que vivían en un ambiente de reclusión, teniendo la obligación de estar limpias como nadie y servir como complemento de los difíciles trabajos operatorios, ¿no? Hablan también de que viven bajo una estrecha regla conventual, que han de obedecer sin réplicas las órdenes de un cargo que consideran como penoso, ¿no? Y que tampoco se les permite establecer ni conversaciones, ni abstenerse siempre de visitas, salidas del hospital y qué decir de las relaciones de noviazgo que puedan tener. Una situación que de algún modo nos está demostrando por qué no se ha reconocido esa labor y esa aportación higienista de Nightingale en España, ¿no? Y sí ha sido reconocida por parte de Federico Rubio como uno de los pioneros en este sentido, ¿no? Bien, pues quizá es que nos encontremos ante una situación en donde Rubio vivió bajo una condición o una doble condición que acrecentaba su posición frente al género femenino. Era hombre y era médico. Por su parte, Nightingale era una mujer y era enfermera, ¿no? En este sentido, como decía muy bien Nightingale, no era la situación económica de la mujer, sino la economía política la que ha llegado a producir unos inicios del higienismo en España, de la enfermería, totalmente biologicistas y muy medicalizados, sin tener en cuenta la parte más empírica y práctica, ¿no? Por ello, les incito a que intentemos luchar por historiar la verdad, la realidad, fuera de la empresa del conocimiento mitificado. Y para ello, el primer paso es olvidarnos de analizar meras geografías de personajes ilustres, puesto que, como podemos comprobar, encontramos ideas tan interesantes como que las bases higienistas de la formación de la Escuela de Enfermeras de Santa Isabel de Hungría tiene su origen ideológico en Nightingale, no va mucho más lejos que en otros países de Europa, ¿no? Siendo Rubio y Gali pues un transmisor de un modelo de enseñanza de enfermería donde había una corriente higienista, pero basada en un modelo paternalista anclado en el ámbito doméstico y maternal, continuando además con una tradición religiosa de la mujer vinculada a la no remuneración. Por ello, les incito a que intentemos investigar en campos y corrientes como la antisepsia, la bacteriología, la microbiología desde la perspectiva de género, ¿no? Puesto que esto nos puede llegar a pensar que también está como una de las predecesoras en la lucha contra la prevención de la infección. Creo que es realmente un ámbito muy, muy interesante, ¿no? Y es por ello que he intentado, pues, incentivarles un poco, sobre todo a aquellos que les apasiona la enfermería, que buscan los porqués, y intentando ofrecer argumentos que espero que sean útiles para el estudio de nuestra historia, ¿no? Porque realmente nunca hay que dejar de aprender del escrito, porque las verdades que estamos estudiando y que analizamos en los libros de historia, pues siempre pueden continuar planteando nuevas verdades. Con ello espero haberles incitado a la reflexión. Les dejo, aquí tienen sobre todo el libro que ha sido recientemente publicado, en donde hablo de esas influencias en el campo del higienismo, en el campo de la antisepsia, en el campo sobre todo de la enfermería, en Federico Rubio y Gali, a través de Florence Nightingale, ¿no? Para valorar esa enfermería profesional, y espero que les haya gustado. Por mi parte, mandarles un abrazo muy grande y espero que podamos debatir ampliamente a través de las jornadas. Un saludo.